Hola a todos, miren, para el video del día de hoy les voy a compartir cómo me voy a preparar mi delicioso chicharrón con chile. Aquí lo tengo, ya es un trozo muy grande, son 40 pesos de chicharrón. Me parece que nos despachó muy bien el carnicero, nos dio un pedazo bastante generoso. Y pues bueno, vamos a hacerlo rendir porque ya ven que este también, al igual que todas las carnes, se encoge mucho cuando hierve con el caldillo o el chilito en el que lo cocinamos. A ver qué tal nos queda, les quiero compartir el día de hoy. Ya se los he compartido en otro de mis videos, pero esta vez me lo voy a hacer con jitomate, que ya tengo por acá jitomate rojo, tengo un trozo grande de cebolla y tengo chiles serranos. Ya está aquí listo mi vaso de la licuadora, ya que ahí lo voy a moler todo. Ahorita voy a lavarlos, los jitomates, los chiles, el trozo de cebolla y un ajo, sal al gusto. De esa manera lo voy a preparar el día de hoy, de una manera también como les he compartido en todos mis videos, muy práctica, sencilla, fácil. Y ya ver, pues vamos a ver cómo nos queda el chicharrón del día de hoy. Ahí se lo sigo compartiendo. Van llegando las pipas, ya ven que por acá, en donde vivo, no hay ahorita por el momento gran cantidad de agua, no sé en sus lugares qué tal anden de eso. Por acá, pues es el ruido que se escucha, si alcanzan a percibirlo, es eso. Como siempre, algún ruido nos interrumpe el video. Pero bueno, gajes del oficio. Si les han gustado mis videos que les he compartido, síganse suscribiendo al canal. Déjenme sus comentarios, su like. Y ahorita les sigo compartiendo. Bueno, mi cazuela ya tiene un chorrito de aceite vegetal. Ya está calientito. Y por acá ya tengo la mezcla de jitomate que les mencioné. La voy a agregar. Voy a enjuagar el vaso con un poquito más de agua. Y voy a agregar sal al gusto, ya muy poquita porque a ver, ya ven que el chicharrón ya trae su propia sal, ya está saborizado con sal. Entonces ya no quiero que me vaya a quedar muy salado mi guisado. Si tienen unas ramitas de cilantro por ahí también se pueden agregar y le dan muy buen sabor a su mezcla que ya hicieron para su chicharrón. En esta ocasión no tengo, pero ya por acá está mi chicharrón. Ya lo hice pedacitos y lo voy a empezar a agregar aquí al caldillo o salsita, como ustedes le digan. Y pues de esta manera tan sencilla y práctica es como me preparo mi chicharrón. En esta ocasión molí los jitomates crudos, pero también los pueden asar en el comal o los pueden hervir. Y de todas esas formas, estando bien sazonadito el guisado, son muchas maneras también de preparar y dar buen sazón a la comida o al chicharrón, lo que vayan a hacer. Y como les menciono, pues creo que nos despacharon bien el chicharrón, Ya ven que ahorita ya todo está carísimo. Y cuando en algún lado nos despachan bien, pues queda uno bien satisfecho, bien agradecido ya. De que todo busca uno, ¿verdad? Bueno, bonito, barato. Para hacer rendir el dinero que llega a casa. Voy a remojarlo muy bien con mi salsita, que se hidrate muy bien mi chicharrón, para que de esa manera me quede bien sabroso. Ustedes déjenme ahí en los comentarios ustedes de qué manera preparan su chicharrón con chile. Quiero saber, apórtenme ideas
de cómo lo hacen ustedes o cómo hacen los guisados que les he compartido y si ya los hicieron. Bueno, vamos a dejar que hierva el chicharrón, que se sazone bien, que quede listo para saborearse y ya ahorita se los muestro. Lo tengo en flama alta, voy a dejar que hierva y en cuanto hierva un par de minutos y le apago para que esté listo para saborearse. Y pues síganse suscribiendo al canal si no lo han hecho, compartan el video, me hacen mucho gran favor cuando lo hacen, se los agradezco de corazón. Déjenme su like, coméntenme. Y pues como ven, ahí va mi chicharrón. Ahorita se los muestro. Miren, pues fue así como me quedó. Quedó delicioso. Como les dije, es una manera muy práctica, sencilla, rápida, económica y bien sabrosa de comer, ¿eh? Y pues por acá ya tengo unos frijolitos en mi plato. Déjenme servirme un poquito más porque ya estaba empezando cuando dije, ay, no les compartí cómo me quedó. A ver, y pues a ver, déjenme darles el visto bueno. Está picosito, pero huele muy bien, ¿eh? Por acá tengo una tortita que se me remojó porque, como les digo, ya había empezado a comer. Y que recuerdo, no les compartí para mi video. Está bien sabroso. Van a comer bien rico si se lo preparan como yo. Y pues así es como quedó. De esta manera. Muy deliciosa. Huele riquísimo. Y pues déjenme su like. Suscríbanse al canal. Como les digo, si no lo han hecho, compartan el video. Déjenme sus comentarios, ustedes cómo lo preparan. Yo tengo un amigo que le pone crema a esto. ¿Crema? Todavía porta crema. Saludos, Giseli. Si lo ves, eres el único raro que lo hace. Ha de saber rico, no por nada lo hace. Pues qué buena idea. Estaría bien probarlo así. Y pues bueno, los dejo. Voy a seguir comiendo, saboreando mi chicharrón con chile. Y pues déjenme sus comentarios si lo prepararon y cómo lo hacen ustedes. Bye.